Sapaatip akunnera una Qanoruukkut nutaarsiassiissutigisimasagut maanna takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni pinerluttulerinermut inatsit maanna atuuttoq pillaasarnermut inatsisissanngortinnissaanut ataatsimiititaliarsuarliortoqarnissaa aamma atuutilerneqarnissaannut siunnersuut Inatsisartuni marlunngormat oqaluuserineqarput. Pineqaatissiisarneq atuuttoq iluatsinngitsutut taallugu aappaattullu pinerluffigitissimasut illersorneqarnissaat qulakkeerumallugu ilaatigut Inatsisartuni ilaasortat marluk taama ittumik siunnersuusiorput. Inatsisartunut ilaasortaq Anna Wangenheim Inatsisartunut siunnersuuteqarpoq ullumi siullermeerneqartumik. Takorloorpara una inatsit pinerluttulerinermut inatsit atorunnaarsillugu Danmarkimisut pillaanermut inatsiseqalernissarput allatulluunniit aaqqiisoqarnissaanut takorluugaqarpugut. Anna Wangenheimillu allaffiata akiatungaaniippoq Inatsisartunut ilaasortaq Kuno Fencker. Taanna assingusumik siunnersuusiorpoq. Ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsisoqassasoq pinerluttulerinermik inatsit pillaasarnermut inatsisinngortinnissaanut suliaqartussamik. Pingaaruteqartillugu suli pinerluttulerinermut inatsiserput atuunnassallugu kisianni nutartissallugu sinaakkutit ersarissut takuneqarsinnaanngorlugit. Taamaattumik inatsisitut siunnersuutigisaat assingummata ataatsimoortillugit Inatsisartuni oqaluuserineqassapput. Sioqqullugulu piareersartut allaffianni paasiniaaffigaagut sooq una pinerluttulerinermut inatsit allanngortikkusunneraat. Tunngavigerpiarpara ilaatigut pinerluttulerinermi inatsimmi sakkukippallaamik pineqaatissiisarnerput. Taannami isumaqarpoq sakkukitsumik pineqaatissiisoqartillugu inuiaqatigiinni toqqissisimanngиннермик pilersitsisinnaasartoq. Taamaattumik angorusutani ima erseqqissarpaa. Politikkikkut sakkortusisamik oqariartorusulluta pinerluffigitinneqarsimasut sakkortusisamik aamma illersorneqarnissaat qulakkeertariaqarparput. Taannalu pinerluttulerinermi inatsimmi atuutinngimmat pillaanermut inatsimmut ikaarsaartariaqartugut isumaqaratta. Pinerluttulerinermi inatsisip pillaanermilu inatsisip assigiinngissusaa naatsumik nassuiassagaanni pinerluttulerinermi inatsit aallaavigigaanni pinerluuteqartup pinerlunnermini peqqutaa eqqartuussiveqarfimmit isiginiarneqartarpoq. Pillaanermilu inatsimmi pinerluut qitiutinneqartarluni. Pinerluttulerinermut inatsit nunatsinni atuutsinneqalerneraniit nunarsuarmi allanit assigineqanngitsumik pillaassutaanngitsumik pineqaatissiisarneq atuussimavoq. Nutartertariaqalersoq Kuno Fencker isumaqarpoq. Pinerlunnerit annertusigaluttuinnarput ilaanni millilaartaraluarlutik kisianni nunarsuarmut allamut sanillersuutissagutta annertunerpaat ilaanniipput, taamaattumik iluatsissimanngitsutut nalilertariaqarparput. Pinerluttulerinermut inatsit Kalaallit Nunaannut ullumikkumut naapertuunnersoq aammalu tulluartuunnersoq ataatsimiititaliarsuarmi pilersikkusutamini nalilersortariaqartoq taanna isumaqarpoq. Inatsisillu qanoq allanngortinnissaa siunnersuuteqarpoq. Inuiaqatigiit tamarmik ilisimasariaqarpaat pinerlussimaguit assigiinngitsunik arlaannik taakkua sinaakkuserneqassapput qanoq piffissaliunneqassanersut. Ataatsimiinneq aallartilermat siunnersuuteqartut inersuarmukarput. Tamaasa ingerlateqqissuugut. Siunnersuutigisamillu tunngaviatigut isumaqatigiillutik aqqutaani eqqartorpaat. Kisianni tunngaviatigut. Ja. Allaanerugaanni. Siunnersuutit marluk ukunanit siunnersuutigineqartut Inatsisartuni akunnerit pingasut sinnerlugit oqallisigineqareersut siullermeernera naammassivaat. Ataatsimiititaliamullu suliarineqaqqinnissaa innersuussutigineqarluni. Siunnersuuteqartullu naammagisimaarinnittuut oqallittoqareersoq naggataamik alakkarpagut. Tassa neriuutigisimasara iluatsippoq, anguara, ernumagisimagaluarakku siunnersuutit kivisiinnarneqarnissaat. Taamaammat nuannaarpunga. Angusaq unaavoq inuiaqatigiinni atukkat pinerluttaaliuinermut, pinerlunnermut inatsimmut, assigiinngitsunik nunatsinni tulluarsaalluta aallarteqqinnissarput. Taakkualu aamma toqqammavilernissaat ataatsimiititaliami suliarinissaat pitsaasumik aaqqinneqarluni. Pinerluttulerinermut inatsit pillaanermut inatsimmik taarserneqassava? Apeqqut taanna Qaqortumi naapitatsinnut apeqqutigaarput. Inatsillumi taarserneqassasoq naapitagut isummersorput. Pinerluttulerinermut inatsit pillaanermut inatsimmik taarserneqassappat kingunissai suunersut pillugit Lutzi Knudsen paasisaqarluaqqaarusuppoq. Itinerusumik paasisaqarfigeqqaarusuppara isummerfiginissaanut. Allalli nalorninnginnerupput. Una toqqassagaluarpara, aqissuuseqqinneq pisariaqarpoq inatsit kalaallit iluanni. Ukua marluk tunngavigalugit una atuutsittariaqalerparput. Nunatsinni pinerluttulerinermut inatsit maanna atuuttoq pillaanermut inatsisinngortinneqarnissaa pillugu Inatsisartuni ilaasortat marluk siunnersuutaat Inatsisartuni ippassaq oqaluuserineqarpoq. Pineqaatissiisarneq maanna atuuttoq iluatsinngitsutut pinerluffigitissimasullu illersorneqarnissaat qulakkeerusullugu Inatsisartuni ilaasortat marluk Demokraatineersoq Anna Wangenheim Siumumeersorlu Kuno Fencker taama siunnersuuteqarput. Tunngavigerpiarpara ilaatigut pinerluttulerinermi inatsimmi sakkukippallaamik pineqaatissiisarnerput. Pinerlunnerit annertusigaluttuinnarput ilaanni millilaartaraluarlutik, kisianni nunarsuarmut allamut sanillersuutissagutta annertunerpaat ilaanniipput, taamaattumik iluatsissimanngitsutut nalilertariaqarparput. Iluarsiumaasagaat. Aqqusinermi naapilarput isummersornissaminut paasisaqarluaqqaarusuttoq aamma taama isumaqarpoq. Pinerlunnerni qanoq pillaasarnera ilaanni isumanni sakkukitsuararsuusarami. Ajortumik pinnit ila allaanngilarluunniit, suneqarpasinngitsut ila. Malinnaateqanngitsumik pillarneqartarpoq. Pinerluttulerinermut inatsit pillaanermut inatsimmik taarserneqassappat inuit sakkortuumik pinerluuteqartut soorlu kinguaassiuutitigut kanngutsaasuliortut nakuusersimasut toqutsisimasulluunniit pinerluutaat aallaavigalugit sakkortunerusumik pineqaatissinneqartalernissaat Inatsisartuni ilaasortat siunnersuuteqartut angorusuppaat. Naapitatta aamma tamanna akerlilersorsinnaannginnerarpaat. Iliuutsi pinerlunnermi inatsimmi unioqqutitsinerusuunera aallaavigalugu isumaqarpunga suli ullumikkornit sakkortunerusumik pillarneqaatissiisinnaasoqartariaqartoq. Pineqaatissiinani pillaasoqartariaqartoq. Pinerluttulerinermut inatsit pillaanermut inatsimmik taarserneqarnissaa pillugu siunnersuutit Inatsisartuni ippassaq oqaluuserineqarmata ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarput. Siunnersuuteqartut assigalugit akuerineqassasoq aqqusinermi naapitatta neriuutigaat. Neriuppunga una atuutilissasoq. Taava pinerlunnermut isiginnittaaserput, paasinnittaaserput, pinnittaaserpullu assigiinnerulersinnaassasut neriussuunga. Pinerluttulerinermut inatsisip pillaanermut inatsimmik taarserneqarnissaa pillugu Inatsisartuni ilaasortat marluk siunnersuutaat marlunngormat siullermeerluni oqaluuserineqartut maajip arfineq-aappaani aappassaaneerlugu oqaluuserineqassapput. Aalisarnermut inatsisissap Inatsisartuni upernaakkut ataatsimiinneranni akuersissutaanissaa pingaarpoq. Tamanna iluatsinngippat aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Kim Kielsen tunuarnissaminut piareeqqalluni KNR-imut oqarpoq. Kinerisa qanittuani aalisartut. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut ukiut 20 sinnerlugit suliarineqartoq Inatsisartut sisamanngormat siuliani nalunaaquttap akunnerpassuini siullermeerlutik oqallisigaat. Ukiut taama sivisutigisut suliarineqarami inatsisissaq naalakkersuisorpassuarnit aqqusaarneqarnikuuvoq. Kingullertut Kim Kielsenip partiiqataa naalakkersuisoqarfimmilu taarsigaa Karl Tobiassen aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngorami ukiup ataatsip iluani aalisarnermut inatsisiliornissamik neriorsuuteqartoq aalisarnermut inatsisissatut siunnersuummik saqqummiussaqannginnami naalakkersuisutut tunuarpoq. Inatsisissarlu Inatsisartunit upernaaq manna suliarineqaleruttortoq akuerineqassanngippat Kim Kielsenip siunissani nalornisiginngilaa. Taava naalakkersuisut tunuartissaassuummik pinngitsoornani. Ila taava sullarlussimavunga. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni aappassaaneerlugu maajip arfineq-pingajuani oqaluuserineqassaaq. Umiarsuit takornariartaatit nunatsinnut tikeqartarneri qallilluinnalerpoq. Tamannalu kommuninut nunattalu karsianut millionerpaalunnik takornariartaammut ilaasumut akitsuusiinerup ukioq manna atuutilersinneqarneratigut isertitsissutaassaaq. Nunatsinni takornariartaammik tikittunut ilaasumut akitsuut 50 koruuni annerpaamik akitsuutigineqassasoq kommunit sisamat aalajangerpaat. Visit Greenlandip nittartagaani maannamut umiarsualivissinnissamik imaluunniit kisaqqanissamik nalunaarsukkat malillugit takornariartaatit 681 nunatsinnut ukioq manna tikissapput. Kommunillu ima isertitsinissartik naatsorsuuteqarfigaat. Kommuni Qeqertalik affaannarmik akitsuusiiniarluni aalajangernermigut ilaasumut ataatsimut 25 koruuninik akiliisitsisalissaaq, taamaalilluni 217.000 koruuni ukioq manna isertinneqassasut naatsorsuutigineqarluni. Takornariartaassuarnit 18 million koruunit sinnerlugit kommuninut nunattalu karsianut 17 millionit koruunit isertitsissutaasussatut naatsorsuutaapput. Takornariartaassuarniiginnassaagut. Kommunit akiliuteqartitsisalernermikkut isertitatik aatsaat aappaagu atorsinnaalissavaat. Taamaakkaluartoq illoqarfinni arlalinni takornariaqarnermi ukioq manna pitsanngorsaalereerniarluni Kommune Kujalleq aalajangerpoq. Umiarsuarni takornariartaassuarni ilaasut aningaasatigut kommuninut iluaqutaanerulernissaat Kujataani inuussutissarsiornermik suliffeqarfiup Innovation South Greenlandip takornariaqarnermi pisortaata Sara Woodallip nuannaarutigaa. Aningaasallu isertinneqartut paasissutissiinernut ilaatigut atorneqassapput. Vi håber, at når der er Takornariarfissaqqissut pillugit pitsaanerusumik paasissutissiisalernikkut takornariat illoqarfinnut ataasiakkaanut agguataarlutik angalaarsinnaanissaannut iluaqutaassasoq neriuutigaarput. Illoqarfiimmi qiterpasissuini umiarsualiviinilu pisut taamaalillutik aamma ulaperuluffiujunnaarsinnaassapput. Kommune Kujalleq takornariartaassuarnit ukioq manna tikinneqarnerpaassaaq. Visit Greenlandip tikittussatut nalunaarsugai naapertorlugit Kommune Kujallermut takornariartussat 178.000-iunissaat ilimagineqarpoq. Ilaasumullu ataatsimut 50 koruuninik kommunimut akitsuut tikiffigiuminarsaanermut atorneqassapput. Vi er godt opmærksom på, at Takornariartaassuarnut akiliuteqalersitsisaleriarutta taakkunannga aamma piumasaqarfigineqarsinnaanissarput piareersimaffigaarput. Akiliutimik sumut atorneqarneri arajutsissagunanngivippaat. Taamaammat aasaru perusuersartarfittaarnissamut takornariaqarnermi sumiiffinni attaveqaasersuinermut aningaasaliissutinik ukioq manna qinnuteqarpugut. Pitsaanerusumik paasissutissiisarneq takornarianut innuttaasunullu aamma iluaqutaasussaassaaq. Tamannalu pingaartuusoq takornariaqarnermi pisortaq isumaqarpoq. Turistoperatørerne er meget glade for turisme. Takornarialerisut takornariat aningaasarsiutigigamikkimmi takornariaqarluaraangat qujaruttarpaat. Innuttaasunilli takornarialerisuunngikkaluartunit takornariat aamma qujarunneqarnissaat pingaartuuvoq. Ilaasunut akitsuummik iluanaarutit kommunini tamani aatsaat aappaagu atorneqarsinnaalertussaagaluit Kommune Kujallermi ukioq manna takornariarfissanut pitsanngorsaanerit malugineqaleriissapput. Skibene og turisterne kunne allerede Taamaammat takornariartaassuarnut akiliuteqartitsisaleriasaarnerput taakkununnga aasaru malunnaataalereertussaassaaq. Avatangiisimut aserfallatsaaliunermullu akitsuut nutaaq malillugu takornariat 178.000-it Kommune Kujallermut umiarsuarmik takornariarpata 9 millioner koruuningajaat kommunimut isertinneqassapput. Avannaata Kommuniata borgmesteriata Palle Jeremiassenip ilaasumut akitsuut 50 koruuniussasoq annikigaluarlugu akitsuusiisoqartalernera iluarisimaarpaa. Isumalluarnerusinnaagaluarpunga. Umiarsuit takornariartaatit tikinneranni ilaasumut ataatsimut kommunimut akitsuut 150 koruuniussasoq Avannaata Kommuniata borgmesteriata Palle Jeremiassenip siorna siunnersuutigigaluarpaa. 50 koruunilu naammagisimaaginnartariaqarpaa. Takornarissat namminneq atugassaqartitaminnut pisariaqartitatik namminneq aamma matusserlugit akiliisariaqarput. taanna angorusunnikuuarput, taamaattumik 50 kroner aallarniutaasoq aallaqqaammut iluaaginikuugaluarparput annikigalugu, kisianni massakkut taamatut aalajangertoqarmat ataqqivarput. Avannaata Kommunia ukioq manna umiarsuarnik takornariartaatinut ilaasunik takornarianik 43.361-init katillugit tikinneqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Taakkulu aamma tikiffissaminnut piumasaqartarput. Anartarfinnut tunngasut, tikaartarfinnut tunngasut, avatangiisinut pitsaanerusumik atugassaqartinnissaminnut piumasaqartarput. Taakkualu akitsuuteqartinnagu uagut missingersuutitsinninngaanniit matuniartartussaavagut aningaasanik arlaannik umiarsuarsuit isertissutiginnginnatsinnik. Avannaata Kommunianut ilaasunit akitsuummiit 2,1 millioner koruuninit ukioq manna isertinneqassasut naatsorsuutaavoq. Aningaasallu isertinneqartut avatangiisinut aserfallatsaaliuinermullu atugassiaasut kommuniminni namminneerlutik aaqqiissutigissavaat. Uanga isumaga uaniippoq Ilimanamut talissimagunik, Ilimanamut taakku taava aningaasat nakkassapput, taava Tasiusamut talissimagunik, Tasiusamut taakku aningaasat nakkassapput. Kisianni taanna kommunip pissuseq aalajangigassarivaa qanoq atorneqassanersoq. Umiarsuarnut takornariartaatinut ilaasumut ataatsimuut akitsuusiisoqartalernera Avannaata Kommunianut isumalluartitsivoq. Annertunerugaluarpoq taanna uagut piumanikuugaluaratsigu. Kisianni aallarniutitut isigivarput aamma qujanaqaaq taamatut akitsuusiisalerneq aallartimmat. Umiarsuarnik takornariartaatinut takornariat 19.000-it sinnilaarlugit Avannaata Kommunianut siorna takornariarsimapput. Isumapiloqarluni meeqqanik inuusuttuaqqanillu tatiginnilersitsiniaaneq inerteqqutinngorpoq. Naalakkersuisut noqqaassuteqarnerisigut pinerluttulerinermi inatsisip allanngortinneqarnera Folketingip marlunngormat akuersissutigaa. Inatsisimi allannguinermi timikkut aamma digitaliusumik kinguaassiuutitigut innarliinerit kiisalu isumapiloqarneq tunngavigalugu meeqqanik inuusuttuaqqanillu tatiginnilersitsiniaaneq, grooming, aamma sextortion pinerluttulerinermi inatsisimi aalajangersakkatut ilaalissapput. Inatsisissap erseqqissaassutigissagaa kinguaassiuutitigut innarliinerit timikkut innarliinerusut, kisimik pineqanngitsut, digitaliusumillu innarliinerit aamma pineqalersut. Tamatuma saniatigut inuk 22-nik ukioqalereersimasoq meeqqamik 15-it inorlugit ukiulimmik atoqateqarpat tamanna pinngitsaaliinertut isigineqassaaq. Inatsisit atuutsinneqarnerannut Naalakkersuisup Naaja Nathanielsenip aalajangersakkap Folketingimit akuerineqarnera nuannaarutigalugu tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Aalajangersakkap akuerineqarnera danskit inatsisit pillugit ministeriata Peter Hummelgaardip aamma nuannaarutigaa. Meeqqat inuusuttuaqqallu kinguaassiuutitigut innarlerneqartillugit pinerlunnerit ajornerpaartaraat. Attaveqaatit digitaliusut aqqutigalugit meeqqanit ussiiniarsarisartut, tassa børneloggerit, kinguaassiuutitigut innarliisarneri akiorniarlugit suliniutit annertusigatsigit pingaarnerpaavoq. Grooming aamma sextortion pillugu inatsisissatut siunnersuut Folketingimi isumaqatigiissutigalugu ullumi akuersissutigaarput. Digitaliusumik innarliinerit pinngitsoortinneqarnissaat pimoorukkipput akuersinitsigut ersersitsivoq. Suliniutit aallartisarneqareersut saniatigut inatsit atuutilersoq Kalaallit Nunaanni meeqqat inuusuttullu atugaannik allanngueqataassasoq neriuutigaara. Tak. Inatsit groomingimut sextortionimullu tunngasoq juulip aallaqqaataani 2024-mi atuutilissaaq. Nunatsinni timmisartoqarfinnut qulimiguulinnullu mittarfiit nutaat pioreersullu ataatsimoorussamik nutaamik ateqalissapput, tassalu Greenland Airports mittarfeqarfiit. Aajunalu ilisarnaatissaat nutaaq. Allannguisoqarnerani mittarfeqarfiit ilisarnaataat uku tulukkat marluk Kalaallit Airportsillu ilisarnaataa una ilisarnaammik uuminnga taarserneqassapput. Taamaalilluni siusinnerusukkut aaqqissuussaanerit marluusut maannakkut ataatsimoorlutik nutaamik siunissaqalertussanngortut ilisarnaataat ataatsimoortinneqarlutik. Ingerlatseqatigiiffimmi pisortaaneq Jens Lauritsen tusagassiorfinnut nalunaarummi ima issuarneqarpoq. Ukiut kingulliit ingerlaneranni mittarfeqarfinni aamma Kalaallit Airportsimi sulisut pisortaasalu aaqqissuussaanerput sunniuteqarluarnerulersinniarlugu, pitsaanerulersinniarlugu, kattutsinniarlugulu ilungersorlutik suliniuteqarsimapput. Maannakkut ataatsimoortumik taaguuteqalerluni kinaassuseqalerlunilu siunissami Kalaallit Nunaanni mittarfinnik qulimiguulinnullu mittarfinnik sanaartornermut, ineriartortitsinermut, ingerlatsinermullu tamarmut siuttuulerluni nukittuffitta ataatsimoortunngortinnissaat piffissanngorpoq, tassalu Greenland Airports. Maannalu allarluinnarmut. Issittormiut timersuutaannik Arctic Sportsimik pissartanngorniunnerit Qaqortup timersortarfiani ataasinngormat aallartipput. Unammissutigineqartut ilaat nipaarsaarluni nipilioqqusinanilu ingerlanneqartarnerat timersuutinit allanit allaanerussutigineqartut ilagaat. Isikkanik marlunnik qummut isimmeriaaneq ataasinngormat unammissutigineqarmat aamma ilaatigut nipaarsaartariaqarpoq. Isikkanik marlunnik qummut isimmeriagassaq qutsilaartukasiummat meeqqat angajulliit unammineranni 13-inik ukiulik Ikerasammiu Miki Rosbach isimmeriartussanngormat isiginnaartut nipaarsaarput. Periartut eqqarsaatigalugu ilai allamik saatittartaramik eqqarsaatitik. Miki Rosbachilli isimmeriassagaangami ersaartaaneqaraangami nukkassaatigisaramiuk nipaarsaartoqarnissaa pisariaqartippallaarneq ajorpaa. Nipaarsaartitsivallaanngilanga uanga. Pattaatsitsaarpunga. Tassa uanga taqqani iluarinerunga soorlu nukissamik tunisiinneq. Qummut isimmerialernermi unammeqataasut ilaasa nipaarsaartoqarnissaa ilaasali ersaartaaneqarnissartik pisariaqartittaraat Sarfannguaniit unammiat sungiusaasuat Dorthe Olsen nassuiaavoq. Ilai nipaarsaartitsinermik pisariaqartitsisarput. Ilai aamma taanna nipiliortitsineq pisariaqartittarpaat. Qummut isimmeriartussat ilaasa nipaarsaaqqusisaarnerat Ikerasammiit unammiat sungiusaasuata Qasiaq Langep ima nassuiaatissaqartippaa. Nipaarsaarneq periarnissamut eqqarsartaatsimut iluaqutaasarpoq. Tassa nipaarsaartitsineq namminiusinnaaneq perialernermi allusaanagit nipiliortut allamut saasaataasinnaasarami aamma. Nipaarsaartoqaannarnavianngilarli Arctic Sportsimi Issittormiut pinnguaataasa unammissutigineqarneranni qummut isimmeriarnerit saniatigut soorlu pakassumminnerit, eqqillit pinnguaataat eqitarnerit unammissutigineqalerpata nipaarsaarnissaq pisariaqarnavianngitsoq Ikerasammiut sungiusaasuat Qasiaq Lange oqarpoq. Assoruuttaarnerit Dini Games, taavalu Head Ball, pakassummik, eqitaq, en mod en, imminut unamminermi nipaarsaarfiusanngilaq, isiginnaartut qanorsuaq illersuerusukkaangamik illersuisinnaasarput. Timersuutinik unamminermi isiginnaartut nipaarsaaqquneqartarnerisa saniatigut unammisaq ingerlanerlukkaangat qiimassaasoqartarnera siunnersuisoqartarneralu Arctic Sportsimi timersuutinut allanut sanilliullugu allaanerussuteqartut aamma ilagaat. Uani Arctic Sportsimi ataqatigiilersitsineq pilersinneqartarami taavalu imminnut akaareqatigiinnissaq assigiinngitsorpassuarnik pilersitsiviusarami. Pisarialerujussuaq aamma. Aamma qinngasaarunneq tammakartarpoq tamatuminnga ingerlatsinniaraanni. Meeqqat akornanni. Arctic Sportsimik Qaqortumi pissartanngorniuteqataasut 120 missigisaat aprilip 20-ata tungaanut nunatsinni pissartanngorniutissapput. Tuluit nunaanneersoq Mike Keen nunatta pissarititaannaanik nerisaqarluni Qaqortumiit Upernavik tikillugu siorna qajariartoq Tasiilami ulluni makkunani naapitassaavoq. Siorna Kitaani 2200 kilometerit qajariarsinnarluni Tunumiit Kitaanut uiarniarnersoq paasiniaaffigaarput. Mike Keen Tasiilami eqqaanilu nerisassanik ulluni makkunani misileraalattaavoq. Periarfissammi suulluunniit atorlugit nunatsinnukaqqinnissanik kissaatigiuarsimallugu oqaluttuarpoq periarfissarsilluarsimavorlu. Yeah, I'm cooking. Actually, I'm not kayaking this time. Igasuuvunga, matumuuna qajarianngilanga. Tassami aamma manna sikuuvoq. Hoteliaqqami The Red House-imi Tasiilami igasuuvunga. Sapaatit akunneri pingasut maaneereerpunga, sulilu sapaatit akunneri marluk maaniissallunga. Kingorna Londonimut utissaanga. Nunatta pissarititaanik nerisaqaleqqinnissani nunatsinniinerminut pingaarnertut tunngaviginerarpaa. Siornami ulluni 76-ini nunatta pissarititaannaanik inuussuteqarluni qajariarpoq. Maanna qajarianngikkaluarluni kalaaliminiinnarnik nerisaqarpoq. Yeah, part of the reason I came here was to Siorna Qaqortumiit Qaanaamut qajariarninni nerisakka nerisareqqilerpakka. Angalagama iluarusunnikooqaanga. Taamaammat qajariarnanga kalaaliminertoruma qajariarninnut sanilliullugu timinnut sunniutissai paaserusuppakka. Naak timikkut assoruunngikkaluarlunga 12 kiilunik oqilereersimalerpunga. Ajunngitsorujussuuvunga, nukissaqarluarpunga sinilluartarlungalu. Mike Keen siorna angalagami annaminik misissugassanik Ilisimatusarfimmut nassiussisarpoq. Taakkulu inerneri aatsaat aappaagu paasisinnaasallugit Ilisimatusarfimmeersup Aviaja Lyberth Houtmanip nassuiaatigaa. That's what we got. Kalaaliminiutigut pinngitsoorsinnaajunnaarsimallugit Mike Keen oqaluttuarpoq. Kitaani kalaaliminernik allaanerulaartunik Tunumiinnermini nerillattaavoq. Allaammi puisip aava uninngatitaq, tassa kukkarnaaliaq, misilissimavaa. Every part of the seal, I think I've tasted. There was a speciality here called aka. Puisi tamakkerunarpara, puisip aava mikiarsiaq tusarakku misilittariaqarlugu eqqarsarpunga. Pissarsiarinaveeraluarpara, dealerilaamili pissarsivunga. Kiviatut ippoq, sakkortoorujussuuvoq, immussuarmut eqqaanangajalluni, taamatullu aamma tipeqarluni, mamaraarali. Mike Keen siorna Qaqortumiit Upernavimmut 2200 kilometerisut isorartutigisumik qajariarpoq. Qaanaamulli anngunniaraluarnini naammassinngitsooramiuk aasaq manna naammassissamaarpaa. Allakkisartussaagamilu anguniakkani naammasserusuppaa. I still have some letters to deliver, so some two or three people in Qaqortumiit Arsummiillu allakkat marluk pingasut paaraakka, Taqqavanimiummi Qaanaami ilaqutallit allakkanik nassartippaannga, akisussaaffimmillu tunineqarnera pimooruppara, taamaattumik apuutissavakka. Mike Keenip kalaaliminerpassuit misilerartuartaramigit ilanngutassiap naanerani puisip isaanik tamuaniarsarisoq takuarput. Taassuma Qaqortumiit Qaanaamut qajariarnissani ukiut marluk matuma siorna Nuup Kangerluani qajariarnermini pilersaarutigilersimallugu oqaluttuarpoq. Upernavimmiillu Qaanaamut qajariarluni aggustimi misileeqqinnissani pilersaarutigaa. Tassalu sapaatip akunnerani qaangiutilersumi nutaarsiassat ilaasa takuteqqinneri, sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk.